Nah ini boleh dipasang ke sini misalnya. Tapi kalau teman-teman kalau di rumah nggak pakai ini, kalau ini hanya untuk membuktikan aja kalau ada air ke sini bunyi tidak alat ya. Kita langsung coba ya pakai air. Ini alatnya ini, kelihatan nggak? Alatnya ini, di zoom ke sini zoom. Nah ini taruhlah ini ada air ya, air banjir yang ke lantai sini. Nah ini ada air ya, masuk ke air banjir. Oh, baru juga ketinggian setengah senti, alat udah bunyi. Ya, alat udah bunyi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali teman-teman semua ya, dimanapun kalian berada saat ini. Mudah-mudahan pada sehat semua dan berbahagia tentunya bersama keluarga. Oke teman-teman semua ya, kali ini pada video kali ini ya, saya nih punya tutorial yang cukup berharga sekali nih ya. Cuman modalnya hanya Rp8.000, yaitu tutorial cara membuat alat deteksi banjir ya, atau alat, bisa juga alat ini ya dipakai untuk alat ketinggian air di bak ya, bak mandi misalnya, untuk ketinggian airnya, alat kontrolnya ya, atau untuk mesin cuci ya, yang masih jadul, yang masih lama, bisa juga dipakai ya. Artinya alat ini untuk mendeteksi kalaupun bak itu udah penuh airnya, ini alat ini akan bunyi ya. Dan begitu juga deteksi banjir juga ini bisa dipasang di mana tempat rumah kita sering banjir ya, misalnya dipasang di luar saat ini. Oke, nggak usah panjang lebar teman-teman semua ya, kita saksikan videonya sampai tuntas. Dan tentunya jangan lupa ya di klik dulu like-nya, dan komennya juga ditulis di kolom komentar di bawah ini. Dan jangan lupa juga tombol subscribe-nya yang masih merah, silahkan diklik dulu, dan loncengnya juga dibunyikan untuk pemberitahuan apabila update video berikutnya. Oke teman-teman semua, selamat menyaksikan sampai tuntas. Langkah pertama ya, langkah pertama teman-teman siapkan satu buah papan ini. Papan apa saja lah, ini papannya juga jelek, ini bekas papan dari pasar ini. Kira-kira lebarnya, panjangnya kira-kira 25-30 sentian lah ini ya. Kemudian lebarnya sekitar 15 cm lebarnya. Dan ini sudah dilapisi sama karton ya, sama karton. Ini karton biasa ini. Ini gunanya karton ini teman-temannya harus paham juga. Tujuannya itu untuk pertama kelihatannya supaya ini bersih kelihatannya ya, yang keduanya supaya rapi aja kelihatannya. Itu tidak pakai karton juga tidak apa-apa ya, kalau teman-teman ada papan yang lebih halus ya. Oke, langkah pertama teman-teman ini kasih tanda ya, dikasih tanda ini untuk dipasang paku aja. Satu di sini ya, dua, nah kira-kira setengah sentian lah nih, 4 ya. Ini kasih paku nanti di sini ya. Seperti ini ya teman-teman ya. Nah ini modalnya ya ini teman-teman ya, nih modal vitalnya ya, alat vitalnya maksudnya hanya ini, hanya 2 buah ini ya. Pertama ini transistor, yang keduanya ini buzzer ya. Tuh. Oke, langkah selanjutnya ya, kita siapkan juga paku teman-teman ya. Ini pakunya paku biasa aja, ini paku list ini ya, paku kaca ya, kalau di kampung di sini paku kaca namanya. Ini paku list, paku kecil ini ya. Ini maksudnya dipasang paku di sini teman-temannya untuk nantinya memasang komponen supaya lebih enak, dan juga lebih rekat ya, lebih kuat dibanding dengan dilem. Dibagusan pakai paku ya di sini. Oke teman-teman, sebentar ya, saya siapin pakunya 4 ya. Dan ini kurang kencang ya teman-teman, kurang dalam ini. Kita didalamkannya di bawah. Bentar ya, saya martil dulu nih di bawah. Saya takut kena meja nih teman-teman. Oke, seperti ini teman-teman ya. Ketinggiannya sini ya cukup.
Terus langkah selanjutnya ya teman-teman semua, ini si paku ya, ujung paku atasnya ini harus dikasih dulu timah, masih dikasih dulu timah ini ya semuanya. Ini maksudnya nanti supaya gampang dalam pemasangan komponen ya teman-teman. Ini kalau paku yang baru nih agak susah ya nempelnya nih, tapi nanti kalau udah nempel ini kuat ya, kuat ya. Semua aja nih kasih timah ya teman-teman ya, biar banyak juga nggak apa-apa ini. Macam ini ya, hasilnya macam ini. Memang ini harusnya ini ketinggian sama semua ya, ketinggiannya. Kemudian siapkan juga teman-teman ya, ini satu buah transistor yang tadi yang sudah disiapkan ini. Ini transistor kecil ini, dan teman-teman bisa dilihat ini kodenya di sana ya, di layar ini kode transistornya ya. Langsung ini dipasang ya teman-teman, dan pemasangannya juga cukup enteng, cukup gampang ya. Seperti ini ya teman-teman, bila diperhatikan ya. Jadi menghadapnya ke atas ini. Ini sekali lagi ya teman-teman semua, teman-teman nggak perlu punya keahlian khusus di bidang elektronik, yang penting punya solder. Ini dalam perakitan ini cukuplah mudah, maksudnya tidak perlu keahlian khusus di bidang elektronik, yang penting bisa nyoler aja ini ya. Berarti insya Allah ini bisa membuatnya ya. Dan ini dipasang biar kuat ya di sini ya. Dalam pemasangan ini teman-teman harus cepat, karena alatnya nanti macam transistor ya, ini kena panas juga, jadi dalam penyederhan harus cepat ya. Nah ini macam ini ya, saya jelaskan pemasangannya. Jadi transistor menghadapnya ke atas ya, ke atas menghadapnya seperti ini. Dan ini adalah buzzernya teman-teman ya, ini harganya cukup murah. Tadi yang ini modalnya harganya cuma 1.500 ya kalau di tempat saya nih. Transistor ini buzzer ini cuma 5.000 harganya. Ini fungsinya buzzer adalah ini semacam apa ya, bunyi ini ya teman-teman, bunyi nyaring, cukup bunyi ini. Dan ini teman-teman harus dilihat ya, ini ada kakinya yang panjang, ada yang pendek ya. Yang panjang adalah plusnya teman-teman ya, plusnya yang panjang. Jadi pemasangannya yang panjangnya ke sini arahnya ya. Ini saya tandai di sini plusnya. Ini yang panjangnya ke sini, ke pinggir ini. Kita pasang begini ya. Nah, kita pasang begini. Oke, kita langsung solder ya. Oke, ini udah selesai ya. Hanya dua barang ini kita sudah mempunyai alat kontrol yang berfaedah atau berfungsi cukup banyak sekali ya. Oke, kita langsung sambung ke kabel-kabelnya ya. Ini saya hanya mempunyai kabel macam ini ya. Seharusnya sih ini memang kabel harusnya merah dengan hitam. Dengan hitam untuk min plusnya ya. Jadi nggak apa-apalah, ini sengaja lagi kabel yang ada saya pakai, saya gunakan ya. Nah, apa ini yang ini min ya, kabel min ini plusnya ya. Ini kita tandai dulu sini ya, ini minnya ya, minnya ini tadi ini ada tandanya plus di sini ya. Ini tadi udah ada tandanya. Ini kenapa saya menjelaskan semacam ini ya, supaya teman-teman paham dan bisa membuatnya ya. Nah ini bagian plusnya, ini bagian minnya yang ini ya. Nah kemudian ini kabel kita pasang ya, kasih timah dulu ini kabelnya ujungnya ya, supaya gampang nempelnya. Oke, kita kasih dulu timah ya teman-teman ya. Sekali lagi saya mengajak kepada teman-teman untuk membuat alat ini. Teman-teman nggak perlu punya keahlian khusus ya, yang penting ada kemauan, pasti bisa membuatnya. Bentar ya.
Nah, ini yang merahnya ya, ke sini, ke kaki buzzer yang ini, yang paling kiri, ke sini ya. Oke, udah disolder ya. Kemudian ini yang kaki ininya ya, sebelahnya lah, sebelahnya ke sini, ke paling kanan ya, ke kaki transistor ini. Oke, macam ini ya. Nah, kemudian teman-temannya ini kabel langsung dirapikan saja, ini langsung dirapikan ke sini ya, ke pinggir sini ya. Ini maksudnya sini untuk, di sini nantinya untuk cadangan aki teman-teman ya. Nah, ini dia langsung dirapikan aja ya. Misalnya ke sini ya, kita kasih ini aja paku ya, paku klem ini, paku klem nih. Oke, kita paku di sini ya. Macam dipakai ini ya teman-teman, ini supaya tidak tertarik ini komponennya ya. Kalaupun kabelnya misalnya ketarik, komponen tidak tertarik. Oke, macam ini ya. Atau komponen tidak tertarik ya sama kabel ini. Kalau kabel ini ketarik, ini komponen tidak tertarik ya. Ini macam ini ya. Oke, dilihat dulu ya. Oke. Jadi ini plusnya ke sini teman-teman ya. Bukan plusnya sih, kabel yang ini untuk plusnya ya, untuk minnya. Yang plusnya ini yang merah ya, ke sini. Anggaplah ini merah. Kemudian kita sediakan juga kabel untuk penghidranya ya, penghidra ke air nanti. Ini saya mempunyai kabel macam ini ya. Kabel listrik biasa ini. Usahakan teman-temannya gunakan kabel yang gede macam ini. Cuman nggak apa-apa ya, kalaupun ini kurang, masih terlalu keras, misalnya ada yang agak kecil dari ini. Cuman kabel listrik ya, yang ini ukuran ininya gede, kabel kawat ini ya, kabel biasa bukan kabel rambut. Maksudnya teman-teman ya, menggunakan kabel gede ini kan rangkaian kan kecil. Kalau menggunakan kabel yang gede macam ini, jadi daya kecepatan apa namanya, kontrol dari kalau ada air tuh cepat ini menyalurkan, memberi informasi ke rangkaian gitu ya, mengirimkan informasi ke rangkaian. Jadi usahakan kabel yang gede supaya cepat menghantarkannya gitu ya, menghantarkannya. Jadi setelah ini kabel penghidranya ya, kita gunakan kabel begini itu. Cuman ini kabel teman-teman ya, usahakan jangan lebih dari 3 meter, jangan lebih ya. Jadi kalaupun teman-teman menaruh ini alat misalnya di atas loteng ya, kalaupun tingkat rumah teman ya, jadi tidak lebih ini sampai 3 meter itu. Oke, kita langsung pasang ya. Ini teman-temannya isinya itu ada 2 ya kabel ini. Ini hitam dengan hijau ya. Yang hitamnya biasalah bagian minnya ya. Yang ininya bagian positifnya, yang negatifnya ya, atau bagian setrumnya ini bagian positifnya. Oke, cara pemasangannya gampang teman-teman ya. Ini anggap ini kita positifnya ya, ke yang paling kanan. Ini disatukan dengan ini teman-teman ya, dengan kabel ini, kabel yang ini ya. Ini kan tadi positif ya, ini positif nih, ini kita juga ini positif ya, disatukan ke sini. Oke, kita solder ke sini ya, ke yang paling kiri ini, ke yang paling kiri dari buzzer ini ya, ke plusnya, bagian plusnya ya. Paham ya teman-teman? Oke, kita sambil menyimak ya, kita berbagi teman-teman ya. Yang menyukai video ini silahkan diklik dulu like-nya ya, dan komennya. Ada yang kurang paham dalam pemasangan ini atau dalam pembuatan ini atau fungsinya, pokoknya tentang video ini aja ya, silahkan ditulis komentarnya ya di bawah ini, di kolom komentar. Dan saya harap mematuhi aturan komunitas YouTube dengan baik ya dalam komentar. Insya Allah semua akan kubalas. Dan juga tombol subscribe-nya teman-teman, barangkali ada yang baru menemukan channel saya ini yang masih merah tombol subscribe-nya, silahkan diklik dulu subscribe-nya ya. Dan juga loncengnya juga jangan lupa ya dibunyikan untuk pemberitahuan apabila ada video terbaru dari saya. Oke, kita langsung sambung ya. Ini yang bagian hitamnya ini ya, kabel ini. Bagian hitamnya ke tengah ini teman-teman ya, ke tengah transistor. Jika ini transistor yang tengahnya belum dipakai, belum dipasang ke mana-mana ya. Ya, macam ini ya. Jadi kita pasang pakai yang ini ya. Ya, kita langsung solder. Oke, macam ini ya. Dan saya ucapkan juga terima kasih teman-teman ya. Kalaupun teman-teman sudah mengklik
like-nya dan komennya udah ditulis dan subscribe-nya udah diklik. Saya ucapkan terima kasih atas kerjasamanya ya, untuk kebaikan teman-teman. Semoga Allah memberikan imbalan ya yang berlipat ya sama teman-teman. Ya, kita ini dipaku ya pakai klem biasa teman-teman ya. Klem biasa, klem ini klem listrik ini ya, yang biasa kita pakuin di sini. Ya udah ya, kasih 2 aja ya, yang sini 1, pakunya pakai 2 ya, di sini 1. Oke, macam ini ya. Macam ini hasilnya ya. Ini kenapa ini dikosongkan ya teman-teman ya? Kalau teman-teman punya aki ya, punya aki, ini bisa dipasang di sini aki nanti. Jadi pasanglah aki kering ya teman-teman. Cuma ini juga aki ada ya, cuman ini setrumnya udah habis, jadi setidaknya bisa dipakai praktek ya. Ini aki kering ini. Jadi dalam pemasangannya bisa di sini ya. Ya kita, nah ini kan rangkaian ya, rangkaian nih tuh. Jadi aki bisa dipasang di sini atau di giniin juga bisa ya. Dan nantinya ini pakai ikatan ke sini ya, pakai klem. Ini bisa ke kayu-kayu ini ya. Ada juga aki yang kecil lagi. Maksudnya kalau pakai aki begini ya teman-teman ya, kalaupun misalnya mati lampu, tetap aki kan berfungsi. Ini kalau pakai aki begini 2-3 bulan, kadang 4 bulan ya, saya udah coba teman-teman, masih berfungsi. Karena setengah tahun nih masih nggak habis, karena ini kan rangkaian kecil sekali. Kayak ini nggak bisa dipakai teman-teman aki ini, karena ini setrumnya kecil ya. Nanti saya praktek pakai rapo aja ya, pakai listrik. Nah ini kabel ininya ya, kalaupun teman-teman ini mempunyai aki, jadi ujungnya ini, ujung kabelnya langsung aja lah dipasang ke aki ya, jadi lebih enak ujungnya ya. Macam ini ujungnya ya, langsung ke aki. Sekali lagi ya saya gambarkan, ini di sini misalnya aki ya teman-teman ya, aki di sini teman-teman taruh di sini ya. Ini plus, ini min ya, akinya plus min misalnya, ini aki nih. Ini ujung ini teman-teman, ujung kabel ini langsung aja dipasang ke sini ke aki. Plek. Udah jalan itu. Ya kita sama-sama saksikan ya. Ini rangkaian udah beresnya, udah beres ini. Dan ini di ujungnya ya, ujung kabel yang gede ini teman-teman. Ini kabel. Nah ujung ini begini ya, harus begini ujungnya. Jadi tadi ini kan kalau dari gambarnya ya, yang dipasang kita pasang dari sini ya, bagian plusnya ini ya, yang hijau bagian plusnya. Nah berarti ini plusnya ya, ini agak pendek sebelah ya. Jadi jangan sama ini ketinggiannya. Nah gini aja ya, pendek sebelah. Jadi kulitnya ini harus dikupas juga ini sedikit ya. Ya macam ini ya. Ini untuk airnya ini. Ya kita sama-sama simak ya, sambil ini apakah rangkaian ini berfungsi atau tidak. Kita langsung aja praktek di lapangan ya, atau di tempat di mana kita pasang ini alat ini. Ya kita sama-sama saksikan ya. Mulai itu. Oke teman-teman semua ya, kita langsung dipasang aja di lokasi semacam ini, yang tadi alatnya yang dibikin ya. Kita langsung praktek bagaimana ini nyala atau tidak, atau jalan atau tidak ya. Kita sambung ini ya, kalau ada aki ya teman-teman enaknya langsung dipasang ke aki di sini, langsung disambung. Karena akinya saya tidak ada nih, saya menggunakan ini apa namanya, power supply. Nih macam ini power supply-nya ya, macam ini. Kita sambung ke power supply. Oke, kita ini yang merahnya ke merah lagi di sini ya, jangan sampai terbalik ya. Terus yang hitamnya ini ke hitam lagi. Ya ini colokannya ya, kita langsung colok aja ke listriknya. Ini udah nyala tuh listriknya ya, kita lihat ini udah dicolok ya. Kita kesampingkan dulu, ini udah nyala. Ini berarti setrum udah masuk rangkaian ya teman-teman semua ya, ke sini udah masuk setrumnya. Nah dalam pemasangannya ya teman-teman semua ya, harus paham juga ini ujung kabelnya yang ini ya, yang ini
kita misalnya mau dipasang di tadi ya judulnya tadi apa, mau mendeteksi banjir ya. Jadi anggaplah ini rumah teman ya, dindingnya ini sering banjir, ini ke sini misalnya air sering ke sini, air sering masuk ke sini airnya ya. Nah, jadi kita ini untuk alat sensornya ini, kabelnya ini ya dipasang ke dinding gini teman-teman ya, dan di zoom ya, kameranya di zoom. Nah, sampai ke dasar lantai aja ke sini ya, sampai ke dasar lantai. Ini langsung nantinya diklem ya, diklem ini diklem macam ini ya, klem kabel biasa ini diklem. Tapi teman-teman ya, ini masanya harus rapi, misalnya yang tidak mengganggu sama anak-anak atau di mana ya, ini tempat yang tersembunyi aja di mana disimpannya ya. Misalnya teman-teman rumahnya tingkat, bisa dipasang misalnya di atas, ini kabel jangan lebih dari 3 meter. Kalaupun misalnya rumahnya biasa tidak bertingkat ya nggak apa-apa, kita pasang di kamar alatnya dan kabelnya di luar misalnya ya, karena banjir sering keluar, sering di luar. Nah ini jadi begini ya masangnya ya. Jadi kalau ada air ke sini, ini kena air, ini ujungnya itu kena air ya. Nah kita asumsikan ya teman-teman ya, anggap kena air misalnya. Ini kita pakai wadah ini ya, pakai tempat ini. Nah ini udah dipasang ke sini misalnya. Tapi kalau teman-teman kalau di rumah nggak pakai ini, nah, ini hanya untuk membuktikan aja kalau ada air ke sini bunyi tidak alat ya. Kita langsung coba ya pakai air. Ini alatnya ini, kelihatan nggak? Alatnya ini, di zoom ke sini zoom. Nah ini taruhlah ini ada air ya, air banjir yang ke lantai sini. Nah ini ada air ya, masuk ke air banjir. Oh, baru juga ketinggian setengah senti, alat udah bunyi. Jadi alat udah bunyi ini. Nih kalau kita angkat ya, ini lagi ya, berhenti lagi tuh, baru juga setengah senti juga enggak ya, itu air. Jadi alat ini udah bunyi ya, udah ngasih tanda ke kita, kita walaupun tidur ya nyenyak, ini alat sangat nyaring sekali. Sekali lagi ya, dilihat ini, coba di zoom ke sini, kamera di zoom. Oke, ini ada air ya, air banjir. Set, tuh, baru setengah senti, baru setengah senti tuh. Nah ini misalnya teman-teman ya, kalau dipasang di alat kontrol bak aja ya, ketinggian bak misalnya, bak itu kalau udah penuh airnya, ini kabel ini ujungnya dipasang aja di atas sini ya, di atas bak ini ya, anggaplah ini bak misalnya. Kalau airnya udah penuh airnya ya, bunyi kita ngasih tanda. Begitu juga misalnya untuk di apa namanya, di mesin cuci ya, tapi mesin cuci yang jadul teman-teman ya, yang mesin dulu kan belum ada alat kontrolnya, kita bisa dipasang alat ini. Ini alat ini banyak sekali gunanya, banyak sekali fungsinya ya, atau untuk ketinggian kali ya airnya gitu. Jadi ini alat ini sangat fungsinya sangat banyak sekali ya, walaupun kita modalnya hanya Rp8.000, kita udah mempunyai alat yang spesial, yang sangat mahal ya, ininya fungsinya yang sangat banyak. Oke teman-teman semua ya, sekali lagi ini saya katakan sama teman-teman ya, dan ini nanti ada pengembangannya ini ada alat ini. Jadi nanti alat ini ya, nanti kalau udah dipasang ke setrum ke sini, nanti di sini ada dipasang lampu ya, lampu untuk menandakan bahwa alat sudah terpasang ke setrum. Ini lampu, nanti lampu hijau bisa nyala. Dan ini sini juga ada lampu juga ya, ada lampunya misalnya lampu merah, kalau ininya bunyi ya, lampu juga ikut nyala gitu. Nanti pengembangan selanjutnya ya, video selanjutnya teman-teman saksikan nanti. Dan ini sekarang silakan teman-teman praktekkan secara ini dulu, nanti ada penambahan alat di sini ya. Oke teman-teman semua ya, mudah-mudahan alat ini bermanfaat bagi semuanya, dan mudah-mudahan juga teman-teman mengerti dan mempraktekannya. Oke, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.